Wai n mat ai sanli wunli, 1 Petru laika daw ba 1 daw kaji 3 kaw nna, ndai mayat 10 galai kaw hti mat wa ai, Chyum laika na ga si ga mau re. N wai n mat ai sanli wunli. N wai n mat ai sanli wunli ngu ai, Chyum laika na ga si ga mau ndai hpe yu ai shaloi, shi a shawng daw de, shi a maw ni naw tsun da na, n run n hten ai, awu asin n re ai, ngu ai hpang e she, n wai n mat ai sanli wunli hpe hkam la lu na matu, shi a galu kaba ai chyeju majaw shi anhte hpe bai shangai mi ai. Ndai n wai n mat ai sanli wunli, ndai gaw, hpa baw ni wa re ta ngu yang, dai ni anhte dinghta ga kaw galaw ai magam bungli, lam amyu myu kaw na, grau nna Karai Kasang hte seng ai magam bungli ndai ni hta na, Karai Kasang lani mi bai shagrau na magam bungli ni hte seng ai langai mi re ngu ai hpe shawng nnan chye lu ai. Dai hta e, ga shaka nnan daw kaw naw tsun ai gaw, lani mi ndai gaw, hpung kata kaw gaw kap ai, anhte Hkristan ni shang lawm taw galaw taw ai lam amyu myu ndai ni wa, kaja wa wan hte naw chyam kau dat na, nga hku nga, dai hte naw jet kau dat na, dai shaloi e, nkau mi naw hkru mat, krawp mat na re, nga tsun. Dai gaw, dum nta langai mi ga hpa gaw, ihku mu, kaw na hkawt shi tsun da, ihku ni, hpun kawa ni yawng ra, ja lungseng ni, hpri ni yawng ra, nang gaw ntsa lam tsun da, gaw, hpri hpe gaw wan dat yang gaw, n hten n za ai hpun hku na anhte mu lu ai, kaga rung rai ni hpe gaw, hten za hku na mu lu timung, dai hten za rung rai mu ya ra taw re ai majaw, dai ni anhte ndai mungkan ga ntsa kaw galaw ai magam bungli ni wa, yawng magam gun ai ni chyu sha she, ndai n wai n mat ai sanli wunli lu la na i, dai hku mung n rai nga. Rai gaw, Karai Kasang a magam kaw anhte shang lawm ai ni yawng gaw Karai Kasang ndai shagrau na lam, Karai Kasang gaw matsun da sai. Rai timung, dai gaw n wai n mat ai sanli wunli hpe hkam la lu na matu, shi a galu kaba ai chyeju majaw shi anhte hpe bai shangai mi ai, nga ga si ndai ma ahkyak kaba re, shangai mi ai. Anhte nan nan, n-gun Hkristan madang hku n re sha, kaja wa, Karai Kasang a galu kaba ai myit hte shangai hkrum ai ni rai na, dai ahkyak kaba re. Dai gaw, mayat anhte nambat langai shakawn mahkawn gaw ai mu ai i, anhte hkungding de ga asak hpe wa, Yesu a asai de hkye la marang e, asak jahpan laika buk hta nye a mying ka da sai nga, anhte shawng nnan mahkawn ai mahkawn law mu hkrup ai. Chyum laika na ga si ga mau re. Asak jahpan laika buk hta mying lawm hkrum ai gaw, ndai Yesu Hkristu hpe kam nna, Yesu Hkristu hkye la marang e, Karai Kasang gaw anhte hpe bai shangai ai. Kanu a hkritung kaw na shangai yu hkrum ai rai tim, hpang e Hkristu a marang e bai shangai hkrum ai. Dai hpe shi, ndai 1 Petru daw kaba 1 kaw, anhte hpyi galai hti gaw lawm ai. Matut na bai yu wa shaloi daw kaji 5 gaw, hpang jahtup e nhtoi e dan pru u ga, nga nna lajang da sai, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na matu. Hkye hkrang la ai chyeju hpe mung anhte hkam la lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ai. Karai Kasang a makawp maga ai lam n nga yang gaw, anhte hpe, masha hpe, Satan wa gaw yawng kalang na shi hte rau ngarai de sa ga, nga na shi gaw lam amyu myu hku na, gumlau ai, anhte hpe hkalem ai. Dai hku na woi sa nga lu na mare gaw re. Rai timung, Karai Kasang makawp maga ai da, ndai daw kaji 5 gaw tsun, Karai Kasang makawp maga hkrum nga ai anhte gaw, hkye hkrang la lam hpe hkam la lu ai. Ngu mi gaw, Karai Kasang makawp maga lam n nga yang, anhte Yesu hpe mung n kam lu ai. Kam lu na asak anhte hta n nga. Anhte yawng gaw lam myit saga ai, lam myit sai ni re ai majaw gaw, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju ngu ai n nga yang gaw, Yesu Hkristu hpe kam manoi lu na ahkaw ahkang pyi anhte kaw n nga ai. Yawng gaw myi bat hkrum na Satan e kamaw ai de sha anhte gaw lawm mat wa na de re. Dai kaw na, dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw makawp maga na, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe mung jaw sai. Tut na sha shi daw kaji 5 kaw e, hkrung wa maga de hpa baw naw tsun ai ta nga yang, dai sanli wunli gaw sumsing lamu hta e kyem da nga ai. Dai rai majaw, dai ni ndai n wai n mat ai sanli wunli wa, ndai re, ndai re, ndai re ngu na nang gaw, i, langai, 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 ndai ngu na anhte jahkrat da na lam n nga, madun dan lu na lam n nga, akau i hti dan lu na lam n nga ai, hpa baw majaw ta? Dai sanli wunli gaw sumsing lamu hta e kyem da nga ai, daw kaji 5, 13 daw de, nye a hte kahti dai gaw hti ai. Sumsing lamu gaw kyem da ai. Dai rai yang e, anhte wa na mungkan ga baw galaw ai lam ni mahkra, dai sumsing kaw e myit mada na anhte bai du na sha, ga ya ngai ndai galaw da wa ya, kanang ta ngu ai nhtoi mung du wa na n hte, hpa baw majaw ta, wan hte naw jep kau na, naw hkru kau na re. Yang gaw, anhte grai galaw saga ai. Wora gaw, kaja wa dai sumsing kaw kyem da ai sanli wunli dai bai, ndai re ngai galaw da ai ngu na anhte hkrak sa jum tek nna hkam la lu na matu, dai gaw anhte kabu gara lu na matu, dai ni mungkan nga law, aten hta galaw ai magam bungli lam kaw nang ai, dai magam bungli dai yawng gaw anhte lam amyu myu hku na galaw nga ga ai. Dai rai majaw, sumsing kaw kyem da ai dai, n wai n mat ai sanli wunli hpe lu la lu na matu gaw, hpa baw ahkyak a ta nga yang, anhte myit masa re ngu ai hpe, dai ni mungga kaw e n-gun la ga nna saw shaga mayu ai. Gara myit masa hte anhte Karai Kasang a magam, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe galaw na ta? Gara myit masa hte anhte dinghta nga law laman kaw e hkawm sa shamu shamawt na ta? Ya anhte hti mat wa ai Chyum laika text kaw e, Shakawn Kungdawn laika 106 daw kaji 28 hte 31 lapran kaw anhte hti saga ai. Dai gaw kadai a lam hpe mu lu a ta nga yang, Hpinaha ngu ai masha langai a mying hpe mu lu na re. Ndai masha chyawm ai gaw, ga shaka dingsa daw kaw na rai nna, grai mying kaba ai masha yawng chye ra ai, na ra ai mying gaw n re ai. Rai tim, shi galaw ai magam bungli wa, manu mana Karai Kasang sharawng awng mat wa, hpa baw majaw ta na, shi a myit masa. Israela amyu masha ni hpe woi ai nambat masum ngu na hkinjawng agyi rai nga ai, Hpinaha ngu ai wa gaw. Dai hkinjawng agyi wa aten hta e, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a man e shut kaba hte shut nga ma ai. Hpa baw ni shut a ta nga yang, Moba num ni hte kayau ginja na Israela amyu la ni, Moba garai hpe naw mat wa ma ai, ngu ai hpe mungga kaw mu ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hpe naw na malai, Karai Kasang chye hpe naw mat wa ai, ngu mayu ai rai nga ai. Dai rai yang e, dai hpe Karai Kasang ra sharawng a ni nga yang, Karai Kasang gaw n ra sharawng ai. Ndai lam hpe e, Du Hkawm laika, daw kaba 25, daw kaji 1 kaw na, daw kaji 10 lam du hkra yu yang, anhte ndai lam mu lu na re. Ya Israela, Israel gaw Shitim shara e nga nga ai shaloi, shanhte gaw Moba num ni hte shut hpyit ai lam galaw ma ai. Daw kaji 2 hkum wa ga let, Moba hpara ni a man e nawku ma ai. Dai Moba num ni woi maw ai a marang e, Israela amyu masha ni wa garai chye re ai Moba hpara ni a man e nawku ma ai. Daw kaji 3, shing rai Israela gaw Bala Peora hte makyit mahkai re ai rai nna, makyit mahkai ai re ai na gaw, ndai Bala Peora ngu ai gaw garai langai mi re, Bala garai langai mi re, dai hpe mung kalang ta shanhte nawku daw jau ma ai. Dai hpe garai ngu na shanhte shaga ma ai. Ding re shut hpyit ai lam ni galaw ai, daw kaji 6 kaw bai yu wa shaloi, shanhte a shut hpyit ai lam ni law mat wa nna, Midran numsha hte mung shanhte bai shut sai. Garai law law da mat wa nna, Yehowa Karai Kasang hpe nawku na malai, kaga garai hpe nawku nna shut hpyit mat wa ai. Rai timung, dai hku na shut taw nga tim, kadai wa dai hpe tara jeyang na ta? Kadai wa dai hpe dai hkum galaw mu law, n rai nga law ngu na tsun na ma ta? N nga ai. Dai ten, dai ahkying, yawng gaw dai kaw yawng jaw dum, yawng pyaw dum na, dai hku hka len len taw nga ma, hka yawng yawng taw nga ma. Ding re a majaw, Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe shanhte hkrum nna, n si ging ai sha, si ru ai hpe, zinli ana hpe shanhte hkrum mana nga ma ai, hkrum sha nga ma ai. Dai aten hta, ndai Hpineha ngu ai, nambat masum ngu na hkinjawng agyi kaba wa gaw, Karai Kasang a maga de rawt tsap nna, ndai gaw Karai Kasang a man e awu asin re ai magam bungli she re, Karai Kasang hpe e nawku ra ai wa ngu nna, myit dum sha ai na, rawt nna, ding rai na shut hpyit taw nga ai ni hpe dai la hte num hpe nawng kalang dat nri hte galun sat kau dat ai hpe shi rawt galaw dat ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw ndai Hpineha hpe shagrau ai, hpa baw majaw nga, awu asin hpe shi jahkring kau sai, ana zinli hpe shi jahkring kau sai, dai aten hta e ana zinli a majaw, ding rai si ru mat ai mun 2004 re. Ding rai si ru mat ai hpe jahkring kau ai gaw, Karai Kasang a maga de tsap nna, shi a myit masa de, Karai Kasang a maga de shi sa galaw dat ai hpe, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau sha-a ai. Shagrau sha-a ai. Dai magam bungli hpe galaw ai. Dai majaw shi hpe gaw, ana zinli hpe jahkring ai sha n-ga, shi ding rai Karai Kasang n ra ai hpe sa tsun sa jahkring kau dat ai majaw, shi hpe kaja ai masha langai hku na, dinghpring ai langai hku na shi hpe masat ai, shi a myit kaw na pru wa ai magam bungli hpe shi galaw dat ai, kaja ai hku na record tawn da lam hpe anhte chye lu ai. Dai majaw mungkan kaw e, Chyum ninghkring sara ni gaw hpa baw tsun ai ta, Hkristan ni law law, Hkristan ni, Hkristan ni gaw, lani mi Karai Kasang a man e grau na, Hkristu a man e tara jeyang hkrum ai ten hta, hpa baw de seng na wa jeyang hkrum na ta, ngu yang, ngai shut kau ni ai, ngai n kaja galaw kau ni ai, ngu ai gaw nau n law na re ai, hpa baw majaw ta, Hkristan ni law palawng gaw i, kaja ai galaw na ai. Rai yang timung, hpa baw hpe grau na jeyang hkrum na ta, nga yang, kaja ai hpe chye nga ninglen n galaw ai, dai gaw grau jeyang hkrum na re ai. Dai amu grau kaba na re nga hku rai nga, dai hku rai na re, Hkristan ni ndai kaja ai hpe chye rai tim, anhte nau n galaw. Kalang lang kyu hpyi na re kaja ai rai tim, nau n galaw i. Chyum laika hti na re kaja ai rai tim, nau n galaw i. Kaja Yesu a lam, ngai Hkristan langai hku na Yesu a lam masha ni hpe tsun dan na kaja rai tim, ngai nau n galaw ngu baw ai. Kaja ai chye nga ninglen n galaw ai amu, dai grau jeyang hkrum na re, nga na, sak sagawn ma ai. Mu rai na re ngu le i. Yang gaw, dai ni anhte kaja ai chye yang gaw, chye chye sai law nga gaw i, galaw shajang nna, sumsing kaw, n wai n mat ai zinli wunli hpe hkam la shajang ngu na mung, shaga wu ai. Matut na ndai ga baw npu kaw sha, ga shaka dinghta law kaw shingdaw mayu ai gaw, ndai Hpinahat hte, ya tsun mat wa ai Hpinahat hte, magam de shingdaw mayu ai gaw, Yehu rai. Yehu gaw hkawhkam langai mi rai. Israela amyu masha ni dingdung dingdap garan ngut ai hpang e, dingdung hpe gaw Israela ngu na shamying mat wa ai, dingdap hpe gaw Yuda ngu na shamying mat wa ai. Dai hku garan ngut ai hpang e, ndai dingdung maga de na hkawhkam langai mi re, nambat 10 ngu na hkawhkam re, shi gaw nambat 10, hkawhkam ngai pru, ngai pru, ngai pru, nambat 10 ngu na hkawhkam Yehu. Shi a lam hpe e, Hkawhkam laika lahkawng, lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 10 kaw, anhte mu lu na re. Daw kaba 10, daw kaji 30 hpe ngai hti na, 30, 31 gam kaw du hkra, nye yu ai shaloi. Yehowa chyawm gaw Yehu hpe, nang nye a man e tengman ai hku hkan galaw ndai hte, ngai ra mara hte, hte maren, Ahap a dap lakung ni hta shachyen ndai majaw, na a kashu kasha prat mali du hkra, Israela tingnyang hta dung nga lu na mara ai, ngu nna tsun wu ai. Rai timung, ya Yehu gaw Israela Karai Kasang Yehowa a tara hpe shi a myit masin mahkra hte hkan shatup wu ai n rai. Israela masha ni hpe shut shangun ai Yerobowam a arawn alai hpe koi kau wu ai, koi kau wu ai n rai. Ting hpe gawk ngu sumla naw shangun ai grau na ndai Baala garai hpe naw shangun ai hte, Dai de woi mat wa ai majaw, Israela amyu masha ni law law Karai Kasang hpe n chye mat wa. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw n ra ai majaw, Yehu nang hkawhkam tai sai, ya de, Ahab a lakung dung ni hpe yawng shamyit kau u nga shaloi, shi kaja wa galaw ai, gara hku galaw ta, daw kaji 13 hkan e yu shaloi, shi gara hku galaw ta nga yang, oh, shi mung up du, shara shagu dai Israela lakung lakying ni nga ai shara gaw, Ahab a lakung lakying ni marai gade nga ta, shi chyawm gaw yawng hpe n hkan chye lu, rai timung, shara shagu nga ai, up hkang ai ni hpe shi gaw htet dat ai. Nanhte kadai hpang de tsap na ta? Ngai hpang de tsap na i? Ngai hpang de tsap na rai yang, Ahab a lakung lakying ni a baw hpe la wa marit. Dai Ahab a kasha, hkawhkam kasha ni, 70 ting, ai law a hku rai nga, hkawhkam kasha, kasha, kasha. Dai kasha 70, shara shagu na, ningbaw ningla ni gaw dai baw ni la wa na, Yehu hpe wa ya, nang gaw Ahab a aru asai ni ngut sai, shara shagu na sat kau saga ai, nang gaw wunnan la wa let. Rai sai, dai Yehu hpe Karai Kasang nang gaw ndai lam hkra galaw re majaw, hkrat ai, nga na shakawn ai. Dai galaw magam bungli hpe shakawn ai. Matut na shi hpa baw naw galaw ta nga yang, dai lam hpe sha n ngut ai. Daw kaji, daw kaba 10 kaw bai galoi shaloi, daw kaji 18 lam gaw, manaw mana ladat shaw nna, Bala a garai, Bala hpe garai ngu na nawku nga ai masha law law hpe, Israela amyu masha ni hpe lam kaja de woi wa lu na matu, shi hpa baw galaw ta nga, ngai gaw, Ahab gaw Bala garai hpe naw ai wa re. Ngai mung dai Ahab naw ai Bala garai hpe Ahab hta grau nna ngai nawku na. Dai majaw, dai Bala garai hpe nawku ai masha ni e, Bala garai hpe nawku nga ai hkinjawng ni e, myihtoi ni e, yawng wa marit, wa marit, wa marit, dai ni gaw, ndai Bala hpe nawku ai poi kaba galaw ga. Dai ladat shaw ai shi. Kaja wa dai hku n tau ai. Oh, dai Bala hkawhkam wa ting daram tsun sai nga gaw, i aga ga shanhte gaw kam na, kanu htim she ting, Bala garai hpe nawku ai myihtoi ni man yawng sa wa shaloi, shi ga mayun htet ai, hpyen la 800 hpe ya ngai ndai, wan ai hkungga daw jau ngut ai hte, yawng hpe sat kau. Hpyen 800 hpe shi tsun da ai hte maren, alang da dai ngut ai hpang, Bala hte seng ai myihtoi ni, masha ni yawng hpe sat kau ai. Ndai lam ni hpe anhte daw kaji 18 a lu daw de mu lu na re. Rai gaw, dai lam hpe mung Karai Kasang gaw rai sai, Yehu e la. Rai gaw, Yehu galaw lam n kaja ni, she kaja let gaw, Karai Kasang hpang de tsap nna, Karai Kasang hte n seng ai Bala garai hpe nawku ai ni hpe yawng hpe shanit na, yawng amyu sha ni hpe Karai Kasang hpe sha woi nawku shangun ai wa, grai kaja, Karai Kasang mung shakawn ai, rai tim, rai tim na, na a myit masin mahkra hte ngai hpe n nawku ai, na a myit masin mahkra hte ngai hpang de nang n kayin wa ndai, tsawra ai nwa ni. Hpa majaw shi myit masin mahkra hte n kayin wa ta? Nang gaw Yerobowam a kyang lailen hpe naw hkan nga ndai. Israela amyu masha ni a mabyin masa hta e grai yawn, mungkan ga hku tsun ga yang gaw, yawn na zawn re ai gaw mabyin masa rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a hkyen lajang ai masin langai mi rai nga ai, ndai Yehobawam hte Yerobowam ngu ai lahkawng, Israela amyu masha ni kaw e, Shawlumon a kasha, Shawlumon a kasha gaw Yehobawam. Shawlu ngut jang Dawi, Dawi ngut jang Shawlumon. Shawlumon a kasha a prat, dai kasha gaw kadai ta nga yang, Yehobawam re ai. Dai Yehobawam a prat kaw mungdan dingdung dingda ngu na lahkawng garam mat gaw, dingdung hpe gaw Israel ngu na shaga ai, dingda hpe gaw Yuda ngu na shaga ai. Dai hku garan mat wa ai a marang e, ndai Yehobawam gaw, ndai Yuda kaw up nga dingam re ai. Yerobowam gaw, oh, dingdung daw let shi gaw up ai. Amyu sha marai 10 hpe up ai. Dai aten hta e, ndai Yehobawam up ai Yuda kaw gaw, Jerusalem Htingnu nga ai. Jerusalem Htingnu nga ai majaw, Israela amyu masha mahkra gaw lakung 12 ting gaw, dai Jerusalem Htingnu kaw sa du na nawku yang hte myit kap nga na, shanhte gaw dai kaw nawku ku mayu ai, nawku ku mayu ai. Rai timung, dingdung dingda garan mat sai re majaw, oh, dingdung daw de na amyu hpan 10 gaw dai kaw sa nawku na matu grai yak wa ai. mare masha ni n mai sa yang she mai sa law, mare masha ni sa ma ai, san nawku ma ai, laning mi hta kalang mi dai, Jerusalem htingnu kaw san nawku ma ai, san nawku ai hpe e, Yeroboam gaw chye ai shaloi, aru ai ndai nye masha ndai ni, laning mi hta kalang mi gaw Jerusalem de sa sa na nawku nga ma ai, dai hku she nawku yang gaw, Yeroboam hpe e, grau kam mat wa na ra ai, hkawhkam lahkawng rai wa majaw. Ndai Yeroboam hpe gaw grau kam mat wa na ra ai, ngai Yeroboam hpe gaw n kam mat wa na ra ai, dai rai majaw ngai hpa baw galaw na, ndai Jerusalem kaw e n sa nawku ra hkra nga nna, Betela kaw shara mi, Dan ngu ai myu kaw shara mi, nga dum su sumla ja hte galaw na tawn da nu ai. Tawn da na shi a mung masha ni gaw nang Jerusalem kaw hkum sa sa, dai kaw nawku u ngu na, dai kaw nawku shangun ai. Dai hte maren amyu sha ni dai kaw, dai dum su sumla hpe nawku hpang wa sai. Dai hku na nawku mat wa ai hpe e, ya tsun ai hkawhkam Yehu a prat kaw bai du wa ai ten hta shi hpa baw galaw ta? Yu, hkawhkam, dingdung dingda garan ngut ai shaloi jan byin wa ai hkawhkam, ndai Yeroboam, ndai hkawhkam galaw wa ai dum su sumla hpe, nambat 10 ngu ai hkawhkam bai tai ai Yehu, shan a lapran gaw hkawhkam matsat ting pyi naw byin masai. Dai Yehu wa mung dai dum su sumla hpe bai nawku sai, dai hpe n jahten kau ai. Gade ram mi shi kam na Karai Kasang a maga de tsap timung, dai nga dum su sumla hpe gaw, shi gaw nawku dingyang, nawku nga lu ai. Dai rai majaw da, Karai Kasang gaw shi hpe e shagrau ging ai made n shagrau ai, daw kaji 29 gaw ai. Hkawhkam laika lahkawng, daw kaba 10, daw kaji 29 gaw, rai timung, Israela masha ni hpe shut shangun ai Nabat a kasha Yeroboam gaw Betela hte Dan mare e tawn da ai aja dum su kasha ni hpe nawku na lam Yehu shi man koi kau wu ai n rai. Dai hpe shi nawku ai. Dai hpe shi hpan sai. Amyu sha ni hpe lam shadang ai. Dai rai majaw, nang gaw kaja lam galaw ai lam nga timung, na a myit masa yawng Karai Kasang hpe n nawku ai. Nang galaw ai ngu gaw Karai Kasang man e n hkum tsup ai, nga na tsun. Dai rai majaw, nu wa ni, hpunau ni, kani anhte galaw ai magam bungli, Karai Kasang a matu ngu na anhte galaw ai magam bungli lam mahkra gaw, myit masa mahkra jaw jaw, myit mahkra de Karai Kasang a matu ngu ai maga de tsap nna galaw rai yang, n wai n mat ai. Singli wunli gaw ten sha dai sumsing gaw kyem da na re. Bai yang ngai grai galaw sa wa, tam yu yang n mu mat ai ngu gaw n nga na re. Yehu a matu gaw rai nga, tam yu yang n mu mat sai. Shi myit mahkra hte n shang lawm ai, mahkra hte n galaw ai. Karai Kasang maga de tsap ai gaw, mahkra hte shi n tsap ai. Dai majaw tam yu yang n mu mat ai. Nambat lahkawng hpang jahtum hku na, ndai ga shaka nnan de na hpe mung chye mi sakse hkam mayu ai. Ga shaka nnan gaw e, Luka laika daw kaba 15 gaw, kasha kahpu hte kanau, mat mat ai kasha gaw kanau, n mat ai gaw kahpu ba, anhte yawng chye na re, Luka laika daw kaba 15, daw kaji 11 kaw na, daw kaji 24 kaw gaw, kanau a lam hpe mu lu na re. Shinggan hte kata ngu ai hpe i, shinggan gaw anhte galaw ai, anhte sat lawat, anhte tsun shaga ai, shachyen ai, magam shachyen ai lam ni mahkra gaw shinggan kaw na re. Rai timung, ndai kata kaw na gaw myit masa, Karai Kasang gaw ndai kata kaw na myit masa hpe yu nna, ndai kata kaw na myit masa wa, gara hku galaw ta, gade ram galaw ta, ndai kata kaw na hpe she Karai Kasang gaw yu taw re majaw, anhte yawng mayawng chye gaw, ndai mat mat ai gaw kanau wa, manu mana n kaja wa re. Maga mi hku tsun nga ga, kaja mung n kaja nga, hpa baw majaw ta, wa e. Ya na ga hpa gaw 18 ning hpring sai ngu na ang ai e. Ndai ga de gaw 18 ning hpring yang gaw, nta de na yen ra nga re wa e. Dai ram re ang ai shi mung gaw, e tsun nga ma. Wa e, ya ngai hpe hkam jaw ra ai sinli wunli hkam jaw sanit? Shi la, kaja wa kawa mung jaw ai. Jaw na shi gaw pyen hkawm mat wa sai. Pyen hkawm mat wa shaloi, shi a lam anhte chye ai, gade shut a ta, grai shut ai. Anhte nanhte kadai mi n galaw ga ai ram shi shut ai, tsun nga a ma i. Nga manga sutgan mahkra. Dai ni anhte gaw sutgan tam ai ni hkrai rai nga i, shi gaw sutgan tam ai kawa kaw na hpyi la na, aking ayai hkawm ai gaw, wa htum hkra ayai hkawm kau nu ai. Rai gaw, lu ai mung yawng ma sai, kawsi hpang gara mung shi hkrum sai. Dai majaw, malu masha kyin dut ai, kawsi hpang gara shi hkrum sai. Wa shat hpe pyi naw i, myi nta hku yu ai madang ram mi, ngai sha wa yang chyawm gaw ngu ai gaw madang, dai ram du hkra shi hta e hkam sha mat sai. Dai rai majaw, shi gaw n galaw ga ai, wa ren mu ni hpe mung shi galaw ai, amyu myu rai na hpang shadum, shi a myit masa hta grai shinggan hku yawng gaw grai n hkram masai. Rai tim, langai mi hpa baw ta, ngai ya Wa hpang wa nna, shi a mayam sha tim tai na, shi a myit masin hta shi gaw bai nhtang wa ai. Shinggan lam de mi n kaja ai nga lai wa timung, hpang jahtum e shi a myit masa gaw hpang de bai nhtang sai. Wa hpang wa na ngai wa hpyi nem na, Wa shangun ai kaw ngai nga na, bai nhtang wa sai myit masa re. Kahpu wa a myit masa daw kaji 25 kaw nna, matut na anhte yu wa shaloi, daw kaji 32 du hkra kahpu wa a myit masa mu na re. Dai ni anhte kanu kawa ni yawng, ndai kahpu wa a myit masa hpe, kawa hte rawng nga ai, kawa ga mu madat ai, grai kaja ai ngu na mu timung, Karai Kasang a ningmu hta gaw myu mi shai taw nga, anhte ningmu. Hpa baw majaw ta nga yang, kanau wa wa sai. Shi tsun ai, "Wa e, ngai gaw grai shakut na galaw ai da, wa a ga hpe mung ngai madat ai da," re ai, dai lam ni jaw ai. Kanau wa hpe e, usu, dumsu, sat nna, pyaw, ka, bau, du, shut shan dung nga taw ai hpe, shinggyim kaw na wa wan na dat ai shaloi, kata de kalang na n shang wa, ka ya nta gaw hpa wa galaw nga ta? Shangun ma ngai hpe shaga la na san ai. San dat ai shaloi shangun ma gaw tsun ai, "Aw, na nnau bai wa nna, dai dumsu e, dumsu kasha sat nna, hkalum poi pyaw nga ai, grai pyaw nga ai. Kawa mung pyaw ai, masha ni yawng pyaw ai, rai timung, n pyaw lu ai langai mi nga, kadai ta? Dai kahpu ba re, kahpu ba re, mau na zawn re." Dai rai majaw ngai myit yu ai, aw, ndai shi kanau wa dam hkawm wam hkawm mat wa shaloi, shi na gam bum la na hkawm sai, ndai wa galoi mung nta de n wa chyalu ga, nga nna, kyu hpyi chye ai gaw, shi kyu hpyi hpyi nga taw nga i? Atsam sha galoi n wa chyalu ga, ndai gaw, wa gaw nga, manga gaw, ndai nta mung, ndai rai mung, ndai i mung, yawng nye a rai sai. Nga myit masa shi gaw nga na re, ndai nye kanau. Kata yawng, ndai, dai hku she myit na re shi. Yang gaw wa sai nga gaw shi gaw mau. Kawa hkrai bai hkap pawk ai nga grau bai mau. Rai nna, shi gaw hpa baw galaw ta? Dai shangun ma shi hpe tsun ai, dai tsun dan ai shaloi da, masin pawt nna da, daw kaji 28, Luka laika daw wa 15, masin pawt nna, ha, kawa a dumsu sat nna, kawa a kasha hpe she hkalum ai hpe wa, shi wa pawt taw ai, masin pawt nna, hpa majaw ni kanau bai hkalum ai la she nna i, yu kawa hpe pawt ai i, kanau hpe pawt ai i, wa n je ai i, pawt ai la shi gaw, masin pawt nna, nhku de n shang wa hkraw ai. N shang wa hkraw nga ma. Sa law, shang wa ni law nga shi, mayang ni tsun na nga, nga na ra nga shi, dai hku nga, n shang wa hkraw ai. Ta ni n shang wa hkraw. Pawt ai shi, hpa baw majaw pawt ai ta? Kanau hpe n tsawra ai. Kahpu kanau shada da n tsawra ai, kamsham ai shada da n tsawra ai, dai ni Hkristan ni, galaw ai magam bungli Karai Kasang a man e ndai ram mi rai saga ai mung, anhte ndai masha shada da kaw wa, Karai Kasang a ningmu myit masin kaw wa, hpa baw ning ra nga ga ai kun? Ndai kahpu wa gaw, shi kanau hpe shi n tsawra ai. Kawa ga grai madat na ndai i hkauna hpe wa nang tsun ai hte maren galaw ni ai nga, teng ai shi galaw ai. Rai tim, kawa galaw ai mu hpe shi n hkap la nga ai. Kawa a dumsu sat na kanau kasha hpe hkalum ai hpe, kawa galaw ai hpe shi n hkap la ai. Wa, nang galaw shut ai, ngai n hkap la ai, ngu mayu ai rai nga ai. Kawa galaw hpe shi n hkap la ai. Dai gaw shi a masa rai lu ai. Shi hpa baw nga ai ta? Ngai mung nye a jinghku jingyu manaw manang ni hte pyaw pyaw rai nga na, nang lang mi mung, bainam kasha langai mi pyi ngai hpe n jaw yu ndai, daw kaji 29 gaw. Dai gaw shi a myit masa gaw hpa baw byin taw nga ta nga, shi shani shagu mu she galaw tim, shi a myit masa gaw hpa baw byin taw nga ta? Ngai bainam sat na, dumsu sat na manang ni hte party poi galaw mayu ai, nga taw nga ai. Kawa n hkraw majaw n galaw lai nga lu ai. Kawa bainam n jaw majaw n galaw ai, shi myit kaw ai hku re. Dai ni anhte Hkristan ni, Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang ra ai hku na anhte ngu na shakawn kungdawn ngu na daw jau nga ga timung, anhte myit masa kaw wa, lani mi n Ngai mung lu pyaw sha pyaw pati naw galaw nga ngu na myit kaw lama rawng ai rai yang, Karai Kasang gaw myit masa hpe she yu na re. Karai Kasang gaw myit masa hpe she yu na re. Dai rai majaw, Karai Kasang a man e n wai n mat ai sinli wunli gaw, ndai, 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 ndai ngu na tsun na lam n nga ai, sumsing gaw Karai Kasang kyem da ai. Dai hpe anhte hkrak wa lu, manat la lu na matu, dai ni ngai galaw ai hte maren, hkrak akyu bai hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang nan hkyen lajang ai, galai shai ai, bai shangai ai chyeju hpe hkam la, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la nna, sumsing kasha tai let kaja wa, sumsing na kawa yu nga ai myit masa hta hkan na ndai myit masa hte Karai Kasang kaw matut na daw jau ga, nte sha mi galaw la ta, ndai ram mi galaw la ta, galaw da ai hte maren, mat nan n mat ai anhte bai wa hkam la na re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.